Pak Ustadz? Hah? Apa? Lu nggak lihat tuh orang sholat? Nggak berhenti-berhenti. Sholat cara apaan begitu? Hah? Ah, Pak Ustadz, mungkin dia lagi minta ampun kali sama Allah. Ya minta ampun mah minta ampun. Cuma ya nggak begitu-gitu amat lah. Ayo kita nanti main boneka. Masya Allah, apa gua nggak salah lihat tuh anak-anak pada akur? Hah? Nggak biasa-biasanya si Entong main sama si Memet CS. Padahal kan musuh bebuyutan tuh pade. Waduh, gejala apa nih? Ah, dasar bocah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Musola kita penuh banget ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Det, baik, Det. Baik. Apa kabar? Kabar. Pak Ustadz, Pak Sabar. Ayo mau sholat sunnah dulu. Iya. Dengerin nih, Det ya. Sholat sunnah itu bagus, ya. Bagus banget. Karena apa? Buat nambahin pahala sholat wajib kita. Nah, begitu. Ayo kan mau masuk surga. Pak RW mau ikut? Iya, ntar menyusul ya. Tekun-tekun banget nih warga kita sekarang, Pak Sabar. Tat, gue lihat semakin hebat ya warga kita ya. Ya, Pak Sabar. Siapa dulu ustadznya? Siapa dulu dong pemimpinnya? Walaupun ustadznya bagus, kalau pemimpinnya jelek, semua juga hancur. Ya nggak? Ayo nggak nanya juga. Yang nyerocos sendiri siapa yang nanya begitu? Pemimpinnya siapa? Ya udah deh Pak Sabar ya. Nggak usah kita rebutin masalah itu. Mau pemimpinnya siapa ke, bagaimana ke. Yang penting kita sholat ya. Yuk. Ya. Yuk. Kenapa sih, Bos? Bos, kenapa? Duh, katanya orang bilang mau cepet-cepet. Kok berhenti mendadak? Bentar dulu ngapa? Bentar. Lo lihat nggak? Ini kan sendalnya si Entong. Oh, itu sendalnya si Entong. Kirain gue sendalnya si Bos apain? Nah, itu dia. So, Mak, so. Kita putusin sendalnya si Entong, ya nggak? Gimana sih? Halo. Aduh, Bos. Kiamat tuh udah mau deket, udah mau datang. Ya, Met, sekecil apapun perbuatan baik, pasti bakalan dicatat sama malaikat dan dapat pahala dari Allah juga. Hah? Iya juga apanya, Mas? Iya juga apanya. Gue nggak boleh berbuat jahat kalau gitu. Dinasehatin sama siapa? Apa sih? Berarti sendalnya si Entong daripada gue putusin, mending gue bersihin aja. Kiamat udah deket. Kiamat makin. Nih. Sekali-sekali. Waduh, Met, rajin banget lo. Mendingan sekalian bersihin sendal abang nih. Ntar abang kasih upah. Weh, ya udah deh. Makasih ya, Pak. Nih, ya. Bersihin aja. Nih, sendalnya selesai sholat, abang ambil lagi ya. Udah taruh aja. Tuh, kan, Bos. Kalau yang namanya orang baik, pasti imbalannya tuh bakalan baik juga, bakalan nguntungin. Iya, Memet gitu loh. Nah, kiamat udah deket, rezeki tambah banyak. Hah, yaudah cepetan bersihin. Kenapa, Pak Ustadz? Hah? Apa? Lu nggak lihat tuh orang sholat? Nggak berhenti-berhenti. Sholat cara apaan begitu? Hah? Ah, Pak Ustadz, mungkin dia lagi minta ampun kali sama Allah. Ya minta ampun mah minta ampun. Cuma ya nggak begitu-gitu amat perasaan Tong. Apa juga kalau kelebihan kan nggak bagus. Pasti nih ada efeknya, lu liatin. Nah. Bang, nyebut, Bang. Nyebut. Kalau Pak Ustadz, biarin aja ya sholat lagi Pak Ustadz. Aye, pengen tobat banget Pak Ustadz. Dengerin nih baik-baik nih. Kalau mau bertobat, bukan begini caranya. Memang Allah mewajibkan kita untuk beribadah. Nah, termasuk sholat tadi tuh. Tapi ente jangan ninggalin kehidupan ente, nggak boleh. Paham? Tapi Pak Ustadz, aye kepengen pahala aye lebih banyak lagi Pak Ustadz. Biar amal timbangan baik aye lebih berat daripada buruk. Tunggu. Itu kan kata elu. Ye, belum tentu kata Allah. Lu kepengen dapet pahala, banyakin sholat sampai nggak berhenti-berhenti ye. Nah kalau dapet jadi bencana dosa buat lu, mau dibilang apa, ha? Tahu. Dengerin tuh. Paham? Ustaz. Terima kasih Pak Ustaz. Maunya sendiri sih. Pokoknya gini deh, mendingan sekarang lu pulang istirahat sama pesen gue nih satu nih. Ya. Mulai sekarang lu beramal yang banyak. Ah, deh, bagus deh. Ya, ini apa? Ya, dipegangin, Li. Oh iya. Apa? Pak Ustadz, kita pengen pulang dulu ya. Pengen bantuin Mak. Oh iya, iya. Salam sama Male ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapan yang naruh gerobak di sini? Waduh, si Basok. Wih, entongnya jatuh tuh pas itu kan gara-gara jebakan kita Basok. Aduh, Met, gimana dong? Ah, si Entong makin jatuh ke situ lagi. Aduh, kan. Aduh, sorry banget. Tahu gak kok? Kita rasa. Met, bantuin aja. Hah, ntar kan kalau lu bantuin bisa dapat pahala, bisa masuk surganya Allah. Nah, kalau gue muncul dia muncul. Gue kagak mau dong. Udah jangan nganterin, ayo naik. Ayo cepetan. Ayo. Aduh, assalamualaikum. Aduh, waalaikumsalam. Wah, si Bos jadi baik ya. Iya, tapi kok cuma pas mau kiamat datang doang ya. Duduk. Tahu. Yaudah yuk, kita pulang. Ayo Tong, lu gua anterin sampai rumah Tong, tenang aja Tong. Ye. Yeah. Masya Allah Bang, tumben banget si Memet sama Sintong akur. Iya, aduh gawat. Berarti ini tanda-tanda kiamat. Kalau gitu langsung aja kita cepet-cepet banyakin beramal. Yuk, ayo Bang. Masya Allah, lagi-lagi daripada akur, Apa gue nggak salah lihat nih, hah? Aduh, alhamdulillah, Allahu Akbar, barakallah, ya Allah. Itu yang tadinya musuh bebuyutan bisa sampai gendong-gendongan kayak begitu. Wah. Mudah-mudahan aja benar pada akur tuh dari hati yang paling dalam itu begitunya tuh. Alhamdulillah. Min, ngapa sih Lim? Sorry ya, perkataan gue udah nyungging perasaan lu. Ah, ilah si Salim dah. Bukannya sungging, tersinggung. Astagfirullahalazim. Ah, lo begitu aja pakai dibahas lo. Nah, lagian lo pakai bawa-bawa Al-Qur'an. Emangnya lu bisa baca Al-Qur'an? Nyambung kebon. Orang yang bawa Quran itu pahalanya gede. Ya, kalau itu mau gue paham, gak usah diajarin. Tapi emangnya lu bisa baca? Salim, lu gak denger kata Pak Ustadz Somad? Orang yang dengerin baca Quran, pahalanya sama dengan orang yang baca Quran. Begitu nyamuk kebon. Nah, terus maksud lu? Nah, sekarang Quran lu pegang.